Tahukah kamu, setiap kali seseorang batuk atau bersin tanpa menutup mulut dan hidung, ribuan partikel kecil berisi virus bisa menyebar ke udara dan menempel di permukaan sekitar. Virus seperti influenza, COVID-19, dan berbagai penyakit saluran pernapasan bisa menular hanya dalam hitungan detik. Itulah sebabnya penting bagi kita semua untuk tahu cara batuk dan bersin yang benar, agar tidak menularkan penyakit ke orang lain. Jika kamu harus batuk atau bersin, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidungmu. Setelah itu, segera buang tisu ke tempat sampah tertutup. Jika tidak ada tisu, gunakan bagian dalam siku untuk menutup batuk atau bersinmu, bukan tangan. Hindari menyentuh wajah setelah batuk atau bersin. Setelah batuk atau bersin, cuci tanganmu dengan sabun dan air mengalir selama minimal 20 detik. Jika tidak ada air dan sabun, gunakan hand sanitizer berbasis alkohol tangan yang bersih mencegah virus berpindah ke benda yang kita sentuh, dan akhirnya ke orang lain. Ingat, kebersihan diri adalah langkah kecil yang berdampak besar. Dengan 3T, tutup, tisu, dan cuci tangan, kita semua bisa membantu menghentikan penyebaran virus. Mari jaga diri, keluarga, dan orang di sekitar kita. Mulai dari 3T. Hidup sehat jika kita menerapkan 3T. Tutup, tisu, dan cuci tangan.